Tagi d yiwet n nnuba s taqbaylit i wid yebɣan ad ḥefḍen akteṛ f ubrid n Lmasiḥ. Iḍ-agi, ṛṛuḥ n tudert. Mselxir fell-awen ay atmaten d yessetma deg Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Aman isemmaḍen i win iffuden, akken lexbar lɛali d-iruḥen si tmurt ibeɛden. Tura deg yennayer ulac win iffuden, alaxaṭer d asemmiḍ, lameɛna lukan nniɣ-awen imeslayen-agi deg ssmayem, ad ten-tfehmem swaswa. Lweqt-nni, mebla aman irkul ad mmten, nneɛma ur tettili wara. Akken i d-teggar tazerzert nnhati ɣef waman yettazzalen, ɛni mačči akka ay ffuden terwiḥin n lmumnin n Ṛebbi iddren? Aman isemmaḍen i win iffuden, akka lexbar lɛali d-iruḥen si tmurt ibeɛden. Ṛebbi, seg yigenni, iceggeɛ-awen lexbar lɛali iḍ-agi, ay atmaten d yessetma, si tmurt-nni ibeɛden n ddula igenwen. Iqqar-awen ad smireɣ aman ɣef akal iffuden, d iɣeẓrawen ɣef akal iqquren. Ad smireɣ ṛṛuḥ-iw ɣef dderya-nwen, d lbaraka-inu fell-awen. Akal iffuden n wulawen-nwen ad d-yuɣal d lɛawanṣer n waman. Acu ara ixdem mmi-twen ma yeffud? Ad d-yas ɣur-wen, ad awen-issuter kra n waman i wakken ad s-ikkes fad. Awal Ṛebbi iqqar am akken wat ddunit ssnen ad fken leḥwayeǧ lɛali i warraw-nsen, yeɛni leḥwayeǧ i sen-ilezmen, axṣen-aḍ Baba-twen deg yigenni ad yefk Ṛṛuḥ Lqudus i wid i t-issutren. Ccher-agi nebda ad nḥebbir ɣef Ṛṛuḥ Lqudus, wi t-ilan. Neḥfeḍ ddurt iɛeddan amek ittbeddil win i t-iqeblen deg wul-is, ittarra-t lxelq ajdid, izdeɣ imiren deg wul n lmumen-nni, isseǧhed-it i tikli deg ubrid Ṛebbi. Deg wayagi nefhem Ṛṛuḥ Ṛebbi ur izdeɣ ara deg wul yumsen s ddnub. Win iffuden f Ṛebbi, issutren sɣur-s ṛṛuḥ-is, issefk-as amezwaru ad iqabel leslak d ṣṣfawa-ines. Leslak d ṣṣfawa-agi ttwafen ala deg Lmasiḥ, ifkan tudert-is d lefdi i yimednuben merra. Sidna Ɛisa mi yella deg ddunit, yesseḥfeḍ ṭṭulba-s aṭas ɣef Ṛṛuḥ Lqudus. Imeslayen-nni qqimen ɣer ass-agi deg Inǧil. D imeslayen-agi ara nmeyyez iḍ-agi, alaxaṭer llan fell-aɣ diɣen. Win ur neffud ara ad yissin Ṛebbi, axir-as ad yeqfel lpusṭ, alaxaṭer imeslayen-agi ur sɛun ara lmeɛna fell-as. Ma llan kra deg-wen iɛeqlen tidet ilan deg ubrid n Lmasiḥ, ma tettqellibem ad tesɛum lḥurya d tazmert i d-ittak Lmasiḥ i wid i d-ittasen ɣur-s, ḥessiset tura i wayen i aɣ-d-iǧǧa Sidna Ɛisa di lektub, i aɣ-isfehmen nezmer nekkni ɣer ass-agi ad nqabel Ṛṛuḥ Lqudus, akken iwlawen-nneɣ iffuden ad uɣalen d lɛawanṣer n waman itteggigen ɣer lexxert s Sidna Ɛisa. Am yiwen wakal iqquren, ibɣan aman igenni, ulawen iffuden diɣen, bɣan Sidi Ṛebbi akkenni. Ay aman iddren, aman tudert-nneɣ, wtet, wtet imiren, wtet, wtet fell-aɣ. Ila zik yiwen umrabeḍ iɛeqlen belli ddin i yetbeɛ ixuṣ. Yeɛqel deg Sidna Ɛisa abrid n tidet ɣer Ṛebbi, dɣa iruḥ ɣur-s s tuffra deg yiḍ, alaxaṭer yugad medden. Isteqsa-yas ɣef ddula Ṛebbi. Sidna Ɛisa yenna-yas, ma yiwen ur d-ilul ara seg waman d ṛṛuḥ, ur izmir ara ad yekcem ɣer ddula Ṛebbi. Win i d-ilulen seg lǧetta, am llufan d lǧetta. Win i d-ilulen seg Ṛṛuḥ Lqudus d ṛṛuḥ. Ayagi ur yeshil ara fell-aɣ ad t-nefhem. Ala d wid iqeblen leslak n Sidna Ɛisa s laman deg-s i ijerrben lefṛaḥ i d-ittak Ṛṛuḥ Lqudus imiren i wulawen-nsen. Amzun bdan s lefṛaḥ tudert tajdiṭ. Win i d-ilulen seg Ṛṛuḥ Ṛebbi iṣfa, amzun yurad s waman, izmer imiren di ṣṣfawa-agi ad yekcem di ddula Ṛebbi. Ataya lmital nniḍen. Am akken aḍu ittsuḍu sani yebɣa, tselleḍ i lḥess, lameɛna ur teẓriḍ ara ansi d-yusa neɣ sani iteddu. Akka i yella mkul win i d-ilulen seg Ṛṛuḥ Ṛebbi. Ṛṛuḥ Lqudus, mi ara yekcem deg wul n lmumen, yettsirid-it, yettarra-t d win iṣfan, yuklalen ad yekcem ɣer ddula Ṛebbi. Yettili diɣen am aḍu, ur t-ittwali ḥedd. Deg ccetwa, ad ikker aḍu, ad isfeḍ seg ṭṭjur mkul ifer, armi beddent lǧedrat d iɛeryanen mebla iferrawen. Ur tettwalim ara aḍu-nni, tettwalim kan lxedma-s. Akken i Ṛṛuḥ Lqudus, ulama ur d-iban ara i wallen n medden, mi ara yekcem deg wul n lmumen, ad isfeḍ seg-s ayen yumsen. Wid d-izzin i lmumen-nni, ulama ur ttwalin ara Ṛṛuḥ Lqudus, ttwalin deg tikli n lmumen-nni lxedma n Ṛṛuḥ, ɛeqlen lmumen-nni yeṣfa, ur yelli ara am wiyeḍ. Akken i Ṛṛuḥ Lqudus yettili deg wulawen n wid i t-iqeblen, am aman yettsiriden, am aḍu yettsuḍun. Yiwet tikkelt, Sidna Ɛisa yeɛyan deg usfer. Iqqim ɣef lbir deg ttnaṣfa n wass, iẓra medden i d-ittasen ad agmen si lbir-nni. Tusa-d yiwet tmeṭṭut ɣer dinna. Sidna Ɛisa yeɛqel mačči kan teḥwaǧ aman ara s-ikksen fad deg leɛḍam-is, lameɛna yeẓra tesɛa fad ameqqran ɣef wayen ara yesseṛwun ul-is d ṛṛuḥ-is. Akken i s-ihder i tmeṭṭut-nni, yufa tawgem deg leɛwanṣer n ddunit, imi d yelli-s n leḥram ay tella. Lameɛna iban deg wudem-is, ur tufi ara deg-sen ayen ara yesseṛwun ul-is. Sidna Ɛisa ihder-as alaxaṭer yebɣa ad as-issken leɛwanṣer n tudert Ṛebbi. Iẓra akken tetbeɛ lecɣel-is s lḥazen, tqeddec, tettawgem, lameɛna ur tesɛi ara lefṛaḥ. Dɣa yessefhem-as ɣef aman n tudert i yezmer ad s-yefk netta, aman n Ṛṛuḥ Lqudus, ara yeččaren ul-is s lefṛaḥ d lehna. Kunwi i yettḥessisen, ɛni tetebɛem lecɣel-nwen kul ass mebla lefṛaḥ? Tettẓallam, tetebɛem leɛwayed n ddin, iwakken ara tɛejbem i Ṛebbi, lameɛna ur tettafem ara deg wayagi ayen itekksen fad seg wulawen-nwen. Iqqar-awen Sidna Ɛisa, akken i s-yenna i tmeṭṭut-nni, Ṛebbi d Ṛṛuḥ. Issefk igad i t-iɛebden ad t-ɛebden s ṛṛuḥ d tidet, mačči s imeslayen kan ur d-ntekk ara seg wul. D wid iɛebden s ṛṛuḥ i yebɣa Ṛebbi. Win yesɛan Ṛṛuḥ Lqudus deg wul-is, yesɛa win i t-ittɛawanen di leɛbada-ines. D ṛṛuḥ-nni i d-icufɛen deg-s. D ṛṛuḥ i t-ittɛawanen, akken iqqar lektub n wawal Ṛebbi, ad ten-ifhem. Ma tellam gar wid iqeblen Sidna Ɛisa d amsellek-nwen, tesɛam ayagi Ṛṛuḥ Lqudus-agi deg-wen, i ken-ittsiriden kul ass seg leɛyub, win ittaččaren ulawen-nwen s lefṛaḥ d lehna, win i ken-ittɛawanen di leɛbada-nwen, win i ken-isseǧhden ad teddum tikli lɛali kul ass. Baba-twen ibɣa iḍ-agi ad yefk Ṛṛuḥ Lqudus i wid i t-issutren. Ssutret, iwakken ara yettukemmel lefṛaḥ-nwen. Wtet aman yessidiren, wtet deg-neɣ irkulli, suffɣet ayen yumsen, ad nelḥu tikli lɛali. Ay aman iddren, aman tudert-nneɣ. Wtet, wtet imiren, wtet, wtet fell-aɣ. Mkul amasiḥi yettili am lebni. Ad yili kra deg-wen icfan ɣef nnubat-agi nesɛedda ilindi, i aɣ-isfehmen ayagi s wayen yettwaketben deg wawal Ṛebbi. Lebni, lǧetta umasiḥi, d Ṛebbi i t-isenɛan, imi d netta i aɣ-ixelqen. Lebni, lǧetta n lmumen-nni, d Lmasiḥ i t-imelken, imi yefda-s ssuma tameqqrant, yeɛni s idammen-is iṣfan. Win izedɣen imiren deg lǧetta umasiḥi-nni ittufdan d Ṛṛuḥ Lqudus. Ɛni ur tessinem ara lǧetta-nwen d lmuqeddes n Ṛṛuḥ Lqudus ilan deg-wen, ur tettilim ara i iman-nwen? Acu ihi i ixeddem Ṛṛuḥ Lqudus mi ara d-yas ad izdeɣ deg wul n lmumen n Sidna Ɛisa? Alaxaṭer d Ṛṛuḥ n tidet i yeǧǧa Lmasiḥ gar lmumnin-ines mi iṛuḥ si ddunit-agi. Ṛṛuḥ-nni n tidet ihdu-yaɣ di tidet irkul, ihder-aɣ-d ɣef wayen irkul i isell sɣur Ṛebbi, ixebber-aɣ-d ɣef wayen ara d-yasen. Ṛuḥ Lqudus ixeddem di leɛqel d lfehma n lmumen n Sidna Ɛisa, isefhem-as ayen ur izmir ara ad ifhem uqbel i d-yuɣal d amasiḥi. Wid ur nqebbel ara mazal Sidna Ɛisa d ameslak-nsen, ur zmiren ara ad qeblen Ṛṛuḥ n tidet, alaxaṭer ur t-ttwalin ara, ur t-ssinen ara. Ɣef wayagi, ur zmiren ara ad fehmen swaswa lesrar n Ṛebbi. Kra deg-wen mazal ila aṭas ur tezmirem ara ad tfehmem ɣef ubrid n Sidna Ɛisa, alaxaṭer mazal ur tqeblem ara s laman. Mi ara d-tuɣalem d lmumnin n Sidna Ɛisa, d Ṛṛuḥ Lqudus i ken-izedɣen ara ken-isfehmen lesrar-agi. Lameɛna kunwi ittmeyyizen leḥwayeǧ-agi merra, ulamma mazal ur tqeblem ara Lmasiḥ d leslak-is, ma d tidet tebɣam ad tfehmem abrid-is, llant tlata leḥwayeǧ ɣef ara ken-issimen Ṛṛuḥ Lqudus. Ad ken-issimen ɣef wayen ilan d ddnub, d lḥeqq, d lḥisab. Ɣef wayen ilan d ddnub, alaxaṭer ur tettamnem ara s Sidna Ɛisa belli ila d Mmi-s n Ṛebbi i d-yusan ad iɣleb Cciṭan d ddnub deg-wen. Ad ken-issimen ɣef wayen ilan d lḥeqq, imi Sidna Ɛisa iṛuḥ si ddunit, yuɣal ɣer Baba-s ilan deg igenni. Amek ihi ara tumnem s Sidna Ɛisa imi ur t-tettwalim ara s wallen-nwen? D Ṛṛuḥ Lqudus ara ken-issimnen belli ayen tsellem d lḥeqq. Yerna d Ṛṛuḥ Lqudus ara ken-issimnen ɣef lḥisab i ken-ittrajun. Ad ken-issimnen belli imeslayen n Sidna Ɛisa n tidet, mi d-yenna: "Win ittḥessisen i wawal-iw, yumen s win i d-iceggɛen, isɛa tudert n dayem. Ur ittbedday ara ɣer lḥisab d lɛiqab, lameɛna ikka-d seg lmut ɣer tudert." Iyyaw tura ad ndekker sdukli imeslayen-agi n ttedkir, ad ten-nerr d ddeɛwa ittilin deg wulawen-nneɣ ittqelliben s umenni lemɛacra ikemlen n Ṛebbi. As-d ay aman iṣfan, aman ittaken tudert. As-d Ṛuḥ Ṛebbi iṣḥan, xdem deg-neɣ akk s tazmert. Ay aman iddren, aman tudert-nneɣ. Wtet, wtet imiren, wtet, wtet fell-aɣ. Wid yebɣan ad qeblen tektabt deg Inǧil s taqbaylit, ketbet-iyi Lalla Werdiya. Boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur tessinem ara ad teɣrem swaswa s taqbaylit, ketbet, sutret Inǧil s taɛrabt neɣ s tefransist. Ruḥet ad tafem stylo tura, uqbel ara ɛawdeɣ lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Ataya tura lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Lalla Werdiya, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ma ur tettebɛem ara leqraya n wawal Ṛebbi, bdut di lebda n useggas-agi, iwakken ara tennernim di tmusni n Lmasiḥ, Ssid-nwen. Ayagi yelzem ma tebɣam ad tǧehdem deg-s. Ḥessiset lǧemɛa i d-iteddun i nnuba lexbar n lxir ɣef lweqt-agi. Ssebt i d-iteddun ɣef lweqt-agi i nnuba nniḍen am yiḍ-agi. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo, 1467 kilohertz. Ad wen-ibarek Ṛebbi ddurt-agi.